Leikashiya Shillongli leida khalei avāngarābing, hikathā kasaka atam hilila ithumli khamathā atam khamiya Vare chili rimeithuida ningshi, kala ili hikathā opportunity khami hiwui vang Women Society wui kathānbing, program committee bingli ningkashi kachungkha mida leiya. Ajava Women Society wui program ngasāhaokida ithumna matailāk eina shanaobingwui role na khi, kala lairik khangateina pālaga Bible wui khararchan ithumna sāchingkahai chi tui, pāchingkahai tui ngasāsālala, na i kali leida lei, iwui role, nawui role kali leida lei da saklāk eina machuklaga ngahānkhangarum atam ngasāsa. Rimeithuida ithumna avawui zimiksholi pāchingkahai Bible text pāngarumsa. Proverbs 31 wui 10 li hithāda kapihaida lei. Kaphā preiva khipāna phākhuishap khala, aman kasaka hira muktalila sakmei. 28 li, naongarā thuida khamahaiva hoi, agaharanala chithāda soi. 30 li, yangkhangai hi kapiklāka, kha Proholi khangachee shanaoli songayiya. Bible text hila ithumna pāching sāchinga kha thālala machukngarumluishitsa. Kala Bible wui khararchanli ithumna Esther wui khararchan sāchinga. Esther 1 Kings 16 wui 31 li, Varivarāli khangacheeya shanao Esther wui khararchan chi, awui thangkhamei chi Varivarāna shichinmida, agaharali kaphaning ngachei ngasakta awui miyur Jews naobingli kankakhui samphanga. Kala ithumna Abigail wui khararchan thuikahaili Zashingna mathālāk eina share sāmihaira. 1 Samuel 25 li kapā atam chitharan, mangkhamā Nabal agahara kala awui miyur mayarnaobing David akhalattawui athut khuikhavai vang hāngsangkhavai khalan khangasak awui khararchan eina samphanga. Kala Davidna awui theithangkhamei chi theilaga Abigail li sokhami chi ithumna kapā samphanga. Kala Shunammite wui khararchan, ithumna 2 King 4 wui 9 to 10 li kapā atam chitharan, agaharali influence sāmilaga Varivarāwui vangda sheba sākhavai Varivarāwui mibingli thānkhavā chi awui khararchan eina samphanga. Zakkashi shong yangsa jiakha Jezebel 1 King 16 wui 31, Delilah Judges 16 wui 6 li ithumna kapā samphanga yang. Varivarāna shanao ithumbingli hakmeithuida somikahai chiva khikhala jilaga ithumli influence sākashapa chi sangmi chi, katongli sangmi chi, kha somikahai chi ithum mingyardana mashikachinna leilāka yang, takhok eina pamkahai mashikachinna lei. Kala ngayardana shichinnguikahaila leilāka, ithumna Bible li khararchanlila kathei samphanghaira yang. Chiwui vang eina arui atam hitharanva ithumna Bible li khararchan chieina ngaheo yanglaga, thangkhamei Varivarāli kathei shanao chinala agaharalila hokhui, awui kaphaningla ngachei ngasakta Varivarāwui ningkachāng tekhamatei chila semkā ngasakshappi chi. Kala mangkhamā preiva Varivarāli makatheiya, makhangacheeya apreiva chinala awui kaphaning eina sālaga Varivarā ning khangachai mayangkhangai chili agaharalila thānvālaga chithāda Varivarāna ning khangachai ot chila sāshok ngasakshappi chi. Varivarāna mikahaiya pangshap chi, ara na i khalatta chukmajā yangsa, nana ili kali shichinda lei, ina shichinda lei chi hi akhashi phaning yangphasa. Ithum khalattana okathui maili yanglaga kachikathāwui apongli shichinda leila, or Varivarāwui ningkachāng chi awui kaphaning tekmatei khavaiwui vang iwui kuingatok Varivarāna sangmikahai chi shichinda leila, question kasā atam ngasāsa. Ithumna Genesis 2 wui 18 li pākhava, "It is not good for the man to be alone," da hānga yang, kala awui chākapai, suitable, chākapaiya ali ngachonkhavai da hānga yang chi, ngachonkhavai chieina Bible li hi kachungkha yaida lei chi shong mavāla ajava. Nali Varivarāna mayarnaowui vang darkar sāhaida semmikahai, darkar sāya da semmikahai chi chukmajāsa yang. David Burroughs na hāngkahainava, shanaobing hiliva design zanglāk eina mathālāk eina semhai chi. Athumli aso alep, athumli azak, kala athumli curve la zang attractive sālāka, athumli khamathā hiva yangakha, kahaolāka, ning machānlāka jina yang. Kha ithumna Proverbs li athang pākahai thādava, yangkhangaiya kapiklāka chi. Thākha va khamathā hi kali leida leikhala jiakha ithumwui dress li, ithumwui status li, ithumwui post, ithumwui zakyui zakmaili maleilākmana da hānga yang. Chiwui vang eina thākha khamathā hi kali leida leikhala jiakha na iwui wuklungli leida lei ji. Chiwui vang eina Varivarali katheiya wuklung, Varivarali kathei mi china, awui leikashi, Varivarali leikashi wuklung kashok chili mathākhamei maleimana da hānga yang. Proverbs 14 wui 1 li ithumna kapā atam chitharan, thangkhamei preivana shim sākai, kha mangkhamana phaitai da hānghaida lei yang. Ithumna Davidna hāngkahai hi akhashi yangluishitsa yang. "A house can't be a home without a touch of godly woman," da jihaida lei. Varivarali katheiya khangacheeya, Varivarali hamkasanga shanao hi kali hokhala ji chi Elizabeth George nala ngarai kachā hithāda hānghaida lei. Varivarali katheiya shanao chiva simple sālāk eina Varivarawui tui kathei, Varivarawui tui kapā chinala maningmana ji. Kha thangkachida Varivarawui tui chi meditate sālaga, ana sāngasak khangai chi khi da, chukkhamaja eina ngasoda otsak eina kasā hi, hina ji. Kala Varivarali katheiya shanao hiva kapangla panglākki ji, awui pangshap chi Varivarawui eina samphanga da hānghaida leiya. Kala Varivarali katheiya shanao chiva, awui shimkhurnala, awui agaharanala, business a leikhalon apamli pamsālala, ana seihā kasā apamli pam, kali kali khala zatlala, ali ninglumpailākki ji, ali shitsangpailākki ji. Khiwui vang khala jilaga, awui kaphaning katonga chi Varivarali ngasozat haokida, awui decision kakhui chi mayonmana ji. Ithumna Davidna hāngkahai ngarai kachā akhashi yangluishitsa. Varivarali katheiya shanao china awui otsak, awui thangmet chi ithumwui shimli matailāk eina thangkachida, mik eina theiching kaji, thangkachida ngathor ngazin theida khalei shimli darkar sālākki ji. Naongarāwui vang, agaharawui vang, church wui vang, society, community wui vang darkar sālākki ji, Varivarali katheiya shanao chi. Kala awui thangmet chi. Chieina ithumna, ana lairik hi kapā atam chitharan, khiwui vang eina hi darkar sāhaokhala jiakha, Varivarali katheiya shanao chiva, Varivarawui tui china awui wuklungli pemtinghaida, awui ningli pemtinghaida, crucial sālāk kahai decision khuira kaji atam tharanla, Varivarawui tui china guideline khamashung pongli khuivāmihaida, awui decision kakhui chili mayonmana ji, awui guideline chili, awui opinion kakhui chili mayonmana ji, khangacheela maleimana, mi katongana shitsangpaiya da hānga yang. Ina hili yangrālaga iwui mirinli shokkahai 2008 li ina ishāva, ina ishāvāwui eina heongaiya. 2008 li ishāvā hi masāluipaimara, awui kazāt hi da khuikhung atam tharan, ina decision kakhui. Kala Varivarali seihā kasā, ina Varivarali nur khanghar chi aruila phaningunga. Kala 2019 li, ishāva masāluipaimara da kahāng atam tharan, ina Varivarali khavā chi ngateikhangaiya yang. Decision kakhui, Varivarali decision khuilaga, ya, Varivara da khavā atam tharan, chila ngateikhangaiya. Arui Varivarana lumashanmida ishāva arui rāshungda ringda lei. Ina hiwui khiwui vang eina hāngngaikhala jiakha, Varivarawui tui chungmeida thei, ali chungmeida ngasikmei, ithumli thangkhameila mataisang ngasaka, decision la makhuikaphā ngasakmana. Kala awui kaphaning chi khikhala da, ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, awui ningkachāng chili misang kashap samphanga. Nathumla ngarai kachā, avangarā nathumbingla, ichichāwui problem la leiser leira, ringkaphā atamli, ringkashi atamli nana kathāda decision khuida lei, nana kathāda okthuida lei, Varivarawui mangāli relationship nana kathāda leidala, akshila machukngasakngaiya. Society, church, thāda community mavāranglakha, akshi ina shimkhur hi i matailāk da khuiya yang. Chiwui vang ina shimkhur jiakhava, ina i gahara na gaharawui background chi ina matailāk eina chi mavāngaimana. Ili shimkhur akha jiakhava, ina sakzā kahai atam chitharan, ili mikahai, agahara, iwui agahara sāki kaji, nawui agahara sāki kaji eina sakzā tangkhon i eina a chi shimkhur akha semkaoki kajina yang. Chieina Varivarana khi sāngasakngai, family semkālu kaji atam hili, na ina kathāda semkāngai chi, iniwui decision na, chiwui vang eina, aja matailāk eina, na ina kathāda semda lei chili chungzisa. Ina nana sakzā kahai atam chitharan, hakmeithuida nali somida khalei chiya, nao hina da khuingai yang. Aman saklāk eina mikahai chi, Varivarana awui kaphaning awui destiny chi vāshung khavai, kala awui ningkachāng chili rarkāngasak khavai, na ili assign sākahaina da khuiya. Chiwuivang eina hakmeithuida preikhar khaniwuili shim kapan jiakha, shimkhur jiakhava, hakmeithuida responsible khami hi naongarā hina da khuingaiya. Ithumna Bible li kapā atam tharan, Joseph eina Mary li khiwuivang eina kazingramli khaleiya Vare avā china, avāva okathuili, ava avā sākhavai Joseph eina Mary li kapangkhui khala da kha question sāya yang, khiwuivang eina chithāda kapangkhui khala jiakha, Jishu Khristana okathuili rāringlaga, ana kachamnaobingli, kakhanang kakazābingli lumashan kathei, leishi kathei, khararnaobingli kathāda khararchan khayāshilāk eina ngahānra, kharing kharak, okathuili kharing kharak katonga hi okathuili rātamkhuiya chi yang. Kala Varivarali khangachee awui kaphaning khangahān hi, Mary eina Joseph wui chikathā wuklung spirit chi Mary eina Joseph li zanga chi yang. Chiwuivang eina avāva kazingramli khaleiya avāva china awui naomayara Jishu Khristawui ava avā sākhavai vang kapangkakhui reason akhana da ithumna kapā samphanga. Nalila ilila ngarai kacha akhashi chukmaja yangsa. Nawui naoli, iwui naoli kapangkhui kahaina yang, nali assign sāmi kahaina, nawui vang, nawui naowui vang, na hi chāra da kapangkhui kahai ava akhana. Chiwuivang eina, arui ithumna First John 14 wui 9 li kapā atam tharan, Jishuna awui sākhangathabingli hāngkahai leiya yang, kachikathāna ili theihaiakha avāvali theikahaina da hānga yang. Chieina ithumna khararchan hili kapā atam tharan, text li khayang atam tharan khi ngarai kacha chiva khikhala jiakha kazingramli khaleiya avāwui kaphaning eina Jishu Khrista okathuili okthuida khalei aniwui kaphaning ngarai kacha hi text hina kachithei samphanga yang. Aja nali ili nawui nao naniwui ngarai kacha khikhala da ngahānakha, na khina da ngahānkara? Khiwui apongli zatlaga, kachikathāwui apong eina nawui nao eina i ava avā sāda khalei ithumbing ngarai kacha hi, hiliwui apongli ngaraichāya da hāngra khala, chila akhashi chukmaja yangsa. Bible li kapā atam tharan Genesis 3 wui 9 li hithāda kapihaida lei. Adamna kali leili khala da khangahān Varivarana Adam hi khi sāhaira, a kali lei da makathei maningmana yang, theiserra kathālala rāngahāna jina ngarai kacha. Ithumli aja atam, aruihon atam hilila, aruila, nali shanao preiva, na kali leida lei, na otshim khi sāda lei, nawui shimkhurwui vang na khi sāda leikhala da, na kali leikhala da ngahānakha na khi leida lei, na khi sāda lei da, Varivarawui mangāli na ngahānkara khala chila akhashi phaningngarumsa. Ava avā, ithum naongarābingna hiva ili experience leimei kharkahaibing nathum katongana theida leira yang, nao nganuizon kahai chiwui kuingatok chi, ava ina kasā chi katonga shukakhui samphanga yang, iwui naongalāva akha leida lei, zingkum khani kathum kānnaihaira, khani kachāng chiko kahaira. Ina khi sāda ina mamatuiyonpaimana yang, ina otsak masāyonpaimana, ava akha, avā akha sāda, ina kasā chi awui kuingatokli lingsang kahaina yang, chieina kaphā onngasaka, zakkashi onngasaka chilala, iwui responsible kachungkha leiya, shape sākida khalei nao chili. Chiwuivang eina ot ngarutla kachungkha leipapamei. Maramva ithumna lairikli kapā atam tharanla kachungkha kathei samphanga yang parenting wuili. Naongarābing hina chungkhameina observation kasā eina rarkāyi chi. Chieina ithumna awui thang kachida develop kasā rarsangda khaleili, Varivarali kathei khangacheewui lungli mik rakngasaka, rarkāngasaka jiakhava, ava avā chi Varivarali katheiya model akha sāda leiphalungrali chi hi shānkhui yang. Achālakhawui khararchan kala thāda zatra kahaili yangakhava, sālu chi, ina kahāng chi sālu, kha ina kasā thāda masālu da yang. Chithāda kahāng kachungkha leipapamei yang, kha chiva hakmeithui chi ava avāwui otsak failure akhana chi. Hina ithumli, ithumna kharing akshong ring, naoli akshong shongfa chili zatlu da rākasthei chiva, mung tāphalung china, mung shokphalungki china, expect la masālu da Miles na hānghaida lei yang. Ithumna nao chili ringngasak khangai, ali otsak sāngasak khangai, ali machukngasak khangai chili Chi tākameina ina nana tāringki kajina otsak chi da hānga yang. Chieina ithumna advice sākhamilaga hi sālu sālu jilaga action na ngateiakhava, anava advice khami chi pailāk eina ignore sāhaora ji. Kha action pa chili sure thuhaora ji wo pailāk eina yang. Thākhava ithumna kharing kharak thangkachida ringrakda khalei hili kayākha shida ngasharlaga ringi khala jipa hila akhashi chukmajasei. Miles eina Davidna kahāng yang, lairik chili kapā atam chitharan, nawui nao chili, nana lairik Bible thangkachida mapāmada leiakhava, nana seihā masāmada leiakhava, nana church li, community li value maleimada leiakhava, nana thangkachida nawui shitkasangli, kala nana Varivarali leikashili, kala nana thangkachida nawui thangthangwui kharing kharakli priority Varivarali mamimada leiakhava, nawui nao china mira da expect la masālākalu da hānga yang. Chiwui vang eina ithumna thangkachida ringda khaleili thākha akhashi chukmaja yangsei. Varivarawui tui hila kapā darkar sāphalungli, kala meditate sālaga seihā kasā hila darkar sāphalungli yang thākhava, ava avā akha sāda, thākhava Varivarawui tui hi ithumna pemtinghaiakhava, naowui, naongarāna hikathā khalei da decision kahui atam tharanla, society, church li kazat atam chitharanla, iwui opinion share sāki kaji, oh, hina phāmeira kho da kahāng chili khanguila maleimara, kala matailāk eina nali semkhamiya Varivara chinala nali ningyāng unglākra kaji hi shānkakhui samphanga yang. Proverbs la luida, Proverbs 18 wui 21 li hithāda kapihaida leiya, kathila, kharingla, malei pangshapli lei. Thākhava arui ithumwui choice na yang. Nana nagaharali, shimkhurli, society li, nana church li poison kathiya khami ngasāngaika, athei khamiya ngasāngai khala kaji chi ithumwui choice na yang. Ina lairik pākakhui akha samphanga hithāda. Agahara chi office kālaga thangkha hi chotnaowa ji. Chieina hi chotnaida office wui mibingli ana hāngshonni ji. Os, i shim akhashi ungkha iwui kachot kakhanang kakazā, kachot hi raiserhaora, ngavātāserhaora da hānga ji. Shimli ungkhareolaga ana ipreiva, ina aja i office li thāda hāngshon jinda vai da unghānga ji. Naongalāva chinala, naongalāva Susi chinala, ava, na hi iwui role model akhana. Nana ili shanao kathāda sāra kaji tamchitheiya. Ila na kathā preiva ngasāngaiya, i agaharawui vang da yang. Naoda iwui future wui agaharawui vang, i na kathā preiva ngasāngaiya da hānga ji. Mirinwui kharing kharak kachangkhat kathāda ringkhala, shanao akhana kathāda ringran, ava akhana kathāda sāran duty chi, nao china avawui eina tamkhui ji. Kayākha ringkaphā ngasāra, sokhami ngasāra yang, okathui hili, nawui agahara ranu, nawui naongarā ranu, nawui shimkhur ranu, okathui hili iwui problems ina decision makhuikharar, iwui kachot kachāng hi apam akha leiya, ina chili vākha katonga rāyaora, i solution, answer samphanghaora da nawuili rāni chi, na hi kayākha khamahaiva preiva ngasāra. Varivarana mataimeikharda nali kayākha ningyāngra, nali semkhuikahaiwui ningyāngkhaung chi kayākha leira kaji hi ina khararchan china pākhuida samphang yang. Ithumna thāda atungli hāngtākahai chithāda, khamathā preiva ngasākha hila chila da sāngaiya jiakha, ngalang kazāla kachungkha lei yang, preinao akha sāda jiakha nao rāzangluiakha naowui responsible ngatei, naowui atam, naona avali darkar kasā, agaharana apreivali darkar kasā, shimkhurna darkar kasā, darkar sālāk yang kachungkha shimwui otla katang mangvāmana yang. Sākahai jiakhava kachungkha lei sāngaisera yang. Atungli hāngkahai thāda khararchan chithāda John Maxwell wui khararchan eina pākakhuili, phaningkakhui kathei samphanga. Ana hikathā khamathā apreiva, khamathā success kasā nana ngasāngaiya jiakhava planning kasā hi leiphalungra ji, effort khami hi leiphalungra ji, kala sacrifice kasā, kala thangthangwui mirin, thangthangwui hi reflection kasā hi leiphalungra ji. Thākhava nana ungshungshapra, success sāra da hānga yang. Chi, kala Henry na hāngkahaila hithāda leidalei. Thangkhamei mi chiva akhalatta question sāi ji, khamang khamei chinava khangateili question sāi ji. Aja Shillongli leida khalei ava ngarā ithumbing katonga thangkhamei preiva ava ngasāsa, thangkachida i nawui mirinwui vang khalatta question sāsa, i kali leidalei, i khiwui vang okathuili kharā, i family wui vang, naongarāwui vang, i khi sāra kaji hi, i khalatta question sā, na khalatta question sālaga, society wui vang ranu, thāda katonga chi, mi khangateiwui vang question sākapam mang sāla, Henry na hāngkahai thāda, khalatta kasālaga thangkhameiya preiva akha ngasāsa chila hāngngaiya. Chiwui vang eina ithumna rida shim mapanranglaga ina phaning i khalattawui experience. Shim mapanranglaga i hikathā preiva ngasāngaiya, inaowui vang hikathā ava ngasāngaiya da kaphaning kachungkha leiya yang. Kala shim pankahai eina masākharar, practically masākharar, laga makasāla kachungkha leipapam jina. Kha zimiksho hiva, nana shim mapanranglaga, i hikathā preiva ngasāngaiya i gaharwui vang, naongarāwui vang hithāda ngasāngaiya, i preinao ngasāakha hithāda sāngaiya da nana plan, possibility, nana chukmajalaga, i hithāda sāngai yang da excite sālāk eina semkahai chi, latluishitda rework, renew sāluishitlaga phaninglaga, Varivarāwui mangāli pangshapla pokhuisa, kala anala somida ithumli latluishitda nana sāngai thāngai da Varivarāli khuivākahai chi, sākashap avava ngasāranu chi hāngngaiya, ningshilāk haira. Hunna kha seihā sāngarumsa. Lukhamashan leishina pemting kahai sākha Varivarā, atam khamathā khami chi Varivarā nalāka. Ningshilāk haira kho atam hiwui vang. Preinao ithum katongali nawui thangmet chi Varivarā milāklu. Nana somikahai chi nawui ningkachānga lungli shichinshap khavaiwui vang. Kala Varivarā nawui ningkachānga lungli nana mikahai naongarāli, kala shimkhur semkashap khavaiwui vang, society li Varivarā katongli, ya Varivarā, nawui ningkachānga lungli shichinshap khavai vang somilu. Khamathā atam khami vang ningshilāk haira kho. Katonga hi vang Jishu ming singda seihā kasāna. Amen.